Yami atiefo nyina dwo ama mo nyina kwa aba e de ba DL 106.9 FM eswa no sia de atoso mienu abo ebra so ese ensam ahodo anwumrei yesa asoso wotrofo atro wosemofo asemu a yenso agebrese bere bekenkan asem no de asom Ghana fo se wo man adwuma anwumre no sia ekase bo ensam a yede enam no yede free nkrapompone mantamu DLFM 106.9 studios e won nkrapompone mantamu a moti enka ewo Ghana fana ba bia manta mako edu ensia kase bo no enam so anwumrei won so betimi atibie na wo kwa ententa kase no eso a ye kuru kire ni nyina ade ato ho no mo a DLFMonline.com wo kwa wo betima kenkan bi ewo ho sadan so ana yin social media handles na nyina so kase bo no anwumrei enam so ho so wo sa betima ka bie yentiu ni app no DLFM 106.9 na yen Facebook no so no official page no DLFM 106.9 so do message no eto ase maye ya yenso ye begebre na ya kenkan ni nyina so ede amawo na nwumre sama ye de enam sakase bon de di mu akuti bi ene se abatan bi a wonom eba eco school ewo labone senior high ewo Nkran me na okase wo matinti mu nkrata de kwama Ministry of Education and the Ghana Education Services say ekwan teacher ni bi edo mba ba mu a afaso no se enhwemu ankoso a wonte ase ne enti ase kina emu nsam kase boyi wo bete ye be kwaso agiremu awa disiam an 2024 BEC enche bi e be hyase na West African Examination Council tweditia e kan se wayek wonom na mo hwe nso hwe twere so my Ghana mo akasa akiremu a wo mo hwe ani mu sekita won sabu sumede ya ni mu ni de to so 9 empenifo mba hwe nso hwe twere so be hyase de wo madi nkita ho no ma kire school fo ankola no embra hodo a efa nso hwe twere ho na ye be kopoye mantamu a asam kase asie die che kuroi ye ewurade asante be kwa fo fe wo se che kuroi wo se che pawo ni nyina no ene se wudru bunso a bunso police station ECG for transformer bi esi ho ade a che ya ye se am robbers ababe wi transformer ndeko aposifo ahunu ewurade a emu nsam kase boyi wo bete edom kuma ho ma se badwuma kasa kiremu a ensem bi happen free say ensase makomako 10 acres parks and gardens for the ese ameke se wo mu kiremu a empenifo bi e de ma private developers a mo dwena mo ntia se ne sente no enya de mo bete ase kra na honorable how na idrusu enso ade atudwa kirem se de entia affirmative action bill yentimi mpasse ye nyina no ene se ekita provisions bi wo hono a etietia Ghana mraso nti empenifo sanko hombium Ochyina kasa kiremu ase ameke se na danko akufuado ene ne mpanifo momoden se akirechira fo mo Ghana mu no omutua mu kaye efrise teacher fo ebo mo momoden pa ye be ko my Ghana etifedo ene ne potamu a na Tamale Central mrahye bedwani Honorable Ibrahim Mutala Mohammed wade atudwa kirem se ekwan ye enipa bi afaso ewia Ghana aban ensase a aban we enkan ho hwe no ebra so se emrahye bedwam wo motonsa edefre Yera Samuel Abujinapo na wo bi ensembia no ewo sansa asesam no eho na ensam no pika we ho a anwumo ye de ba besom Ghana fo nyina se wo man adwuma anwumo no sia ekasebo na wo ba ye ntenta kase no so a DLFMonline.com ensam no eda ho ma wo betima akenka bi sadan so ana ye Facebook page no ye adwuma DLFM 106.9 wo de wadwempo no eto ase ensam ahodo de ebre wo no a wo so wo betimi ate ase ye pam yenso asede ne se ye bekenkan wadwempo no nyina so na ye de amawo na mbom ensam ahodo ye de ebre wo no se ukoto saboa krama se bi wosi apata so ampane se wodasani ana ede no wasi ho enutika se boyi yemfa eho aseda Emma Sandish Sam's Consult wonum travel and tour agency wo boa Ghana fo do mutu kwan epe adwuma Emma Ghana fo Emma wo so abra boniti me kon kane enu nti se wutie me kase boyi so na se wo akwanya bi ana se wonya ni so ade hu bi waso da ye bi wo hihye mu no wa plan se wonya UK obekọ United Kingdom wo hima krom ana se Canada United Arab Emirates Dubai obekọ ana se Poland Croatia so dia me pacha o visa assistance ni nyina no ye ne ebeje amawo ye fa ye Sunday Sam's Consult won bota ye no ayensa ebia wo kwa akoye adwuma wo kwa for ebia working purpose wo kwa for educational purpose wo kwa akosua dia anase wo kwa for visiting but mo de sa woni wo mo ebedi nkomo na wakwa wo maso ye akwakodi nkomo ni nyina wono matan kase no ewo ofanko barrier asofan
Wise Park Hotel wo ben asofan new station no but mo de so be visit wonum email so samuel_onsu626@gmail.com and answer wo fresh 0244 291 546 0244 291 546 what you are nti wo mena na was connecting dreams with opportunities ebusuan wonum ne adwumeko a ene adwumre yeso wabo adonte se kasebo no yemfa emesom wo akenkan fo mienu edia mejeso gangster katia meeting kura Okogyeabour Ocran mene Nhyiraba Kwadwo Sammy bi ensemo edenam se kasebo no emu nkyeremu nie DL News. Yama yetiefo ene yahwefo akwaba na yenhye kasebo no ase. Yenhye kasebo no ase a abamu bi a wo one final year ewo Labone Senior High ewo Enquires hanomo. Na ababe todwa se na wofo atro petition 1010 e de akwakwama Ghana Education Service. Sadan so ana Ministry of Education se ekwan a eye house master awo no. Wo eye Labone Senior High ni din e de Eric Ajeman. Ye bone mrane ese power wadi akwada na faso no eni enya yiye papa na akwada ya yeka na asam no ne din e de eye Abraham Sambuo na wofo akiremu ese eye June bosume ne da na toso edu enwotwe ana ebeto odwa se eye Labone Senior High wonum school prefect ani din e de Blessing Elisha Nyameche wokobo house master na mane ese akwada ne din e de eye Eric anase ne din e de Abraham Sambuo no wafa ne mobile phone na boys prefect ekire se wo ya na adwere se Abraham emfa ne phone man no Abraham empese wode be man nti wokobo charge ekire teacher ne no na no ana teacher ne no so no patututu woto inside free Abraham ana kire se wa musam kura se ya no kura se nya no kura eni amane boni kirem se ne wode akwada ne hye ne wano ankasa no office editeni akwada no fitia no pa nomum ekwapem eye anwumre no mienu a akwada na wofo efiri babia wo mtie eba school ho no mo na wonu mu kirem se ansan na wo ma bedru school ho kura no na kire se akwada yi teacher ne no wadi te ne papa kire se wahwe no wasibiri no abridi abrada wadi na abridi abrada eni empa hwe pam eni wabo no ma me no kasa wofo ne kirem se akwada no se na so nifa no enya dwuma anna na ni benkum no so akoya you look me I look somewhere akoya me hwem baby enu nto mo kirem se wo montia ase genti a teacher ni etimidi wo mo ba no ahye dem efiti anopa aburo no a adaya eye school prefect ana abebo charge nti say ni mobile phone ayira na wa Abraham Sambuo ho nti yetimi aburo ma sesi akwada no kyese baabi a woda no eni anya yie pam na wofo ni kirem se enu akikura no wo ma say yi akwada no afri eye boarding edna ba betile fie ama sesi ano efiti 18 fo no bepem ne akwada yi wo free eye kasoa ana eba school e wala Labone Senior High ewo cantonment ha na no na bata ne kirem se ye no ane say na amen na mpokura no se bia akwada no wo maame sakoba mpo se bia ni sukuu ni aba bebo charge se bia ni mobile phone po bedi ni ho no mo a edia na sikwan se bia akwada no a bia omususu se waye sa abone no mo ba fra wo fo na kajamboni a wo fo na di hu nkomo sense Eric Ajeman a wo ye senior house master wo ye Labone Senior High betimi di akwada na hye dem aburo no a na eba ne say na emprahin ye ana se senior high school ye nya guard room ayetim da kwada hye hono mo bro no asibam no ama se yakwada no na pom de krampo nsisi so yi na nkrata omde se epie monteso na wofo ne kiremu a akwada no kra kiremu se efiti bra wo mde hye dam eye anopa no akopem eye enwume no mie no aduane ani nso ya amane bi enti ama se akwada no waye hata se keji wa for homework enu nti wo montia se na ntia se kina womo nkrata no de womo panyina no ene se Ghana Education Service ana afi so no Ministry of Education wono nka ma kirem se ntampe homa na wono enya hwehwemu efa sa asem no na sampa se teacher ne no ana etimedi enfani mu asem atesa no a na Ghana mra etime ene wono adim na womo kirem se akwada no ebro no teacher ne bu no nti ama se da bia no wakwaya check up ewo amanfo polyclinic ewo kaso ene ne potamo eno na bata na so womo ntia se nti ehwehwemu enya dwuma ye di sanse mu yachi de beto benkum ato ni fa bia nso
ye de emusem ebesom Ghana fo ye to akasiabo no so ane ada so agina mu ewa adesuamu na West African Examination Council aye twaditia e kan sa wayekefo akasa e kiremu a sesi amekase omoni da so se yankopɔ ya adoma ene kita won sabu sumedi ya nimemekire July bosome no ne da to so 9 mfimpime na do ne nan mu no eyade a kyese mo moden na adwuma yefo ahodo a mpese mo pa wonom na mo boa hwe nso hwe twere so ma Ghana 2024 BEC nso hwe ne sha ase no mo moden apa wonom mo matuma akodi dwuma de nkyekire ahodo esafata ene afin so eye nso hwe ne ho twere ho mra ne nyina no obatuma kyekire adesuafo nyama na tumi abɔ ma gitefo no obatuma twere nso hwe ne kama pa awo afimu na mo kasa kiremu a abane do no mo ka 95.83 million Ghana cedis ese amekasa Ghana ban aso mo boss se de tie bia ne sika no obetumi atwemu 47 million Ghana cedis jama wonom na mo hwe ade mu saba tumi tua sika ne dia ene se do maka no enso hwe na afina beba so na Director of Public Affairs Edema Cancer no John K Kapi wakasa kiremu ase amekasa mo de sika no so ye pefri se saban entimi antua 47 million Ghana cedis ne dia be ye den pa se afi BC so hwe no metimi atwe free say eye sika na mo de ya adwuma afin so adwuma yefo ahodo me pa wonom ebe twere enso hwe no anaso mo hwe enso hwe de so no afin so papers ahodo me twere den anasa ni nyina mo penti ni nyina no esika sem ni say abaya ntumi antwe sika ne de abaya den sa afi 2024 BC na betumi abaso ma Ghana adusua for makotena classroom esua de atim fifre ni mu say de etiamba ba twere enso hwe no sa abaya ntwe sika ne de a ebaya den pa okasa no chem de sia mekase no wayekefo ya krado pa sa enso hwe ne de Yankopɔ ya adoma July bosome de ya niman omobade ya sese na pepepe na nkaja nso ya tumi abaso na nso omohwe aban sɛ de aban akasa na ɔyɛ ne pepepe sa de bia bekoye e de aman afin so mo kyerɛ mu asa aban ya ntumi antua sika ne de a ebe ha dwen ye pa free sɛ education system no mo hyehyɛ ne ma no pepepe na sa aban ntua bibia be sesa ebe ma de sua nkola na sua no emfaso bia ntumi mfa ma so nti ebe ha dwen ye pa ne sente no wɔn maka sɛ ɛtoto sra aban sɛ de wahya de bɔ no mo no ho maden sɛ sika hodo ne bɔhya hodo a wahya wɔ mo no betumi atua ma afin so hwɛ no etimi abaso no penne kasa na wasa chem de si ayekese no omo so apa mpanifo ahodo ma hwe so hwe so ne nyina ne sei omo hwe aban sa aban mo no homaden na sika ahodo wahye no na betimi akoye pa na wakasa na wasa chem de si ayekese no 95.83 million no abaya tumi atua mu 2.3 million Ghana cedis pe kete ma mpode bi pe na aban e de apɔkyere wade mo nsam na sɛ sika kete we abade apɔkyere wade mo nsam yi aba sika wei die mpa na mo de ba mo kyerɛ mu a ha dwen ye pan na danko akufuado na afin so asa hwe man Ghana ya dusua so adutwum omo teto sere mo ada se mo mamade ye na ne se de mo aka ne pepepe no mo mamade ye ne wo ba Facebook ne so a Ghana fo ade hye bia e be kire BC nkola ne bia ne mo fifire pa o ma ye krado ehwe mbukum ye pa free say o man da se 2024 BC mo kwa akotwe na se se ameke se nkola ne faith e se na danko akufuado na afin so hwe man Ghana hu masua so adutwum ene ne panifo nsem so montment yes kedi e be ya den pa den kola pintin kwa wo mate ene ha so no mate ba bia kola bi nante etwa kwa tintin pa kwatena classroom esuade eta 2024 about exercise so hwe ya ntumi amma so de aba enkola ni bebre emu aden pa na so emperifo ka ekire mu sei na dan kwa kufuado so tumba mane betua sikedi an so hwe no be ba so ma baten ani age na fo school kola na so woni matime enum so atumi age se mekasa emperifo de abatudwa ekire mu sei afil 2024 BEC ye no bibia kɔ bankro bibia to ye din dia na adwada ɛyɛ July bosom de to so nwɔtwe ɛkɔpem adwada July bosom de to so ɛyɛ dunum no 2024 abato na na sɛ enso ne twa na betimi aba ɛba nkola ne nyatuma kɔtwere enso hwɛ no bibia to de na mmom sɛ abayɛ ntuma betua sika ne dia wa hwɛ ne mu yi a na twontentan 2024 BC ne dia wa hwɛ ne mu yi a na abayɛ ntua sika ne dia na enya ama so Okogyeabour wani nsɛm ahodo nso a efiri wa yakfa so ɛyɛ ɛba di yɛ kasebɔ yɛbɔ akyire de ma ne tiefo ɛne ayere eba yire pa tise abaya ntuye sika na kyerɛ sɛ afie no BC ne yɛntro tuntentan okay eba yɛ din o 47 million Ghana cedis ayɛ sɛ abusuapani bi a wɔn makoyi wɔn busuani funu aba efiada nwumrɛ wɔn koyi funu no bɛtu fie a ɛnkyena mo ayɛ akyea ne adeɛ na nkrama behwie agu arefa ama nkwan no nso yɛ hwie agu ɛyɛ sɛ yɛ ne ma so abusuapani mo san fa funu san goshim wala kasi ya die funu mo san fa funu goshim ade ya me ya ne se nkola na sua homa ne saa be se bosum bebre ntamu ni awofo no so abomofra ne ho ka de se kobasa nso hwe na amaso e be ha dwen enti aban mo modern se sika no betua na menim ko ye fa so matumi atena se ama e kana ya bebre be sei na Ghana hanti awofo okroma awofo wa ana o mai dis an hwe ne mu se nche bia mo so ba be kasa mon kasa krom ha de
Someone can say Mutri be my bonnet. Okay. Be Mutri where you bonnet, and more than some beckers and a hard drain. O woman in party t-shirt share on. Name mum bibi ko yomu ntimi nkan. I know a kwan na one. Samanya kon amanyaku ahodo ne bonto a. Said omu di twi ene tadadi o machi ehwahwa wo no mo no. Ni ma bia ahodo bi e fa o mankasa mo fa na o mu masua mu na duru ho no mo no ma ye din o mo nkasa. Akaje wo no mankasa. Mame nto aso ai. Okoko wanim. Okwadwo. Mame nto akase ebo no so ne enko apoye mantam. Na abusua asem a mede ba beso mo no de meka china kasa di mo na wage so anwanwasem di mo. Ei. Abusua ni nyina no ene se wuduru eye bunsu a eno no e wo fante akwa south mansimu. Ewo apoye mantam na wokromfo abia pie ewo poye mem ni nyina no enne se ECG for transformer eno no esi bunso na ensi bunso so keke le pato tie baby a transformer no esi no esi eye CSIR eye Plant Genetic Resources eye Research Institute wo masase so na baby a transformer no sie no police station ni na fire service for so emie ntisi mfinfin wa matra ho no mama me no kasai akromfo betu transformer na de ko hallelujah Kwadwo amen praise hallelujah just as wire mama odoso nti osede ye di ho dance just wa mama ni wa ajew me wa aje dodo ewuraze ye da dance di baba me ewuraze Okwadwo America from yeah hey Ghana we enti abusua baby a transformer ni sie no esi police station any fire service command for emienu esi omumienu entam nanso ade a cheye a post no de esisi ho na emom transformer no ensi ho akromfo de ko na no nansam trofo ade tu da no mutire mu a aposi for the fire service for no kire say kwan akromfo no fa so a wo mutu transformer no ko ye no wo modwire ho obonti ase no munim baby kura pote kura no a sa transformer no yetu ade kro na transformer ka ho asem no eye 100 kilovolt amp transformer asa wo kasa o to a eye 71,000 Ghana cedis na enam no kasa mpenfo da tu da kirem se anu akromfo na tu ko no se ye kasa ye beto no foforo so o man esa de foforo si ho no mu a ebo no be ko nanim eye 20% increment na chese na ebo no be kase pa asre eye 71,000 no na no ana eye ECG mpenfo a no ewo Eastern region ho kire se wo ma ye wa de pa firi se last week to ana ombetu sa transformer no ede ko ye enam so ama enkura hodo no bi ni mia hodo no bi wo no mo da sum a chese aya we ho sempa enti Kwadwo okun Ghana fo nyina sempa enti osi ba bi esi na fire service esi fire service na afin so Ghana police service fo ntem wo mo mienu entem ena sa akromfo no mra mo ko fa ade na apolice fo na deda u bu samme sane wo bra anyemo no wo mada kwe enwa okrom ha se akromfo ne tuma ya kukudu agina wono na so akwakotu transformer no e de free Ghana National Fire Service fo ena Ghana Police Service fo ntem e de ko 106.9 ya true transformer de ko na sa akromfo mu hu aduro mani so ana enye dro and ana make say adame na made na de mehu ya ne se ya tweme box afa me ko ho de ko ozo yini sa akromfo na ngasa me nimba biam kosua o artiste ni free yo okon se wonnam nkra na wani an na ho pa obekọ fie no ahụ esu nkwa na de bekọ fie omo ho ahomete nam se sa artiste ni bi na mo de ko yi empenifo yo na se unim from we kakraka ente se re e ma nya wawa 71,000 Ghana cedis e ma nya wawa Nima police station somewhere 2016 abranti a wapepa kini moto ewo Nima police station yard num a wo ko charge office akotro ne num asem obaya moto ni isi o to asom yankwen na wudi hana e ko sa police fo bi ekotu TV ebo police station o mutu kroma ne de bibia tumi si o Ghana na ye wo no to asom yankwen a wo pasam ye to akase ebo no sa ne ye body awura mu o ma se badwani edman uptown eye abatu mpesua so eye samolo kugyetu abrakwa
wakasa ma esi ameka say private developers bi ekwan bi omonam so oman Ghana mu oman Ghana nsase a eya band and afin so bungalows ahodo a eya oman yi dia no mo ne nam so e di dwuma bi anyame no ni kurani enya de so ani ye kurani sente esi ameka say na o kire mu a enya de ombete ase e de ma sa eya private developers no na ode nsemo ya tudwa ma esi ameka say no nsase makomako 10 acres a eya oman Ghana chese aban dia and afin so bungalows ahodo a eno no e Department of Parks and Gardens vonsa Kesi ameka say private developers no agi sasase ni nyina boso okrom ase ya o kire ma sa na mo na ekoso no time pass beto man Ghana mu na nsase ya bande ne baabi e de ato honom ne aduadua flowers ahodo ye ma honom aye fe na ye green agban Ghana ye benya mpama mframa pa ahoma kwa ye mu no ye de ma eye jese private developers ase ameka say woni munya so mfa so man Ghana ye nya ho hwe o kire ma Japan center ase ameka say no on tena se nya hwe din no nya hwe han Masana mo boni we no enkoso o magana si ameka se no Samuel Okogyeabour Ocran ekire mo maden akwa bedwom akwa fasa ni pakra wono nam koti kwan ajeje aban sase ahodo a emfam na kwan no mabepia mo bedwom mo bisa mo se mo be yiya no afiri se sana moto na ekosoro mangana yetena se na se nimpa bi efam ade so no nsem na o manager pade wono mo di ne fumfa efum okrom ase anya de ebeso ani ni sent no wono mo entra se nya hwa na ba Facebook no so a DLFM 106.9 video ne da wa wo ba ubetime anya bi ni wa ya behwe nsase ne akese ne flowers ahodo wa ye de dua ne fe pa akese eripa binum afa koti kwan ejiri wa no mudi gu mbesisi adan ya wo kire mu a ha adwinye pa blakwa so asan ekire mu se de ne ma ne kona ha adwinye pa ne sente momaden na sa eye private developers no wona ma asem wo letters na ma twom tutwidi akopie ma se bedwam wo bisa won ta toto ma no mafiri se ensema ahodo wa ekoso no omutumi tran mo anga nam ne sabe ne mafun se ne nkom nsase ya aban ne dia no adenti ena ajese de developers ahodo a wona me ye ankrankra ba baji aboso na man Ghana ya hwiri sika ntesa omutire mu a nya de ombetena sa yanhwan mo moden atwen akopie ma se bedwom ne mra ene wonum adi na Okogyeabour Ocran ene sentrefo kasaye emunsem ni. This has to stop. There are some state assets that you just don't go near. It's been preserved since 1952. Why should we lose parks and gardens? Why should we lose our green belt? Why should we lose our horticultural zone? It's the only one left in the capital. Why should we lose it? Yes, we have this. Our side of parliament has discussed a motion which we will be filing shortly in the next few days. A motion demanding a full-scale parliamentary inquiry into the blatant state capture that is ongoing. We will call everybody, those who are selling and then those who are buying, those who are fronting for all kinds of characters, hiding behind the scenes, thinking that they will get away, all of them. And we would demand that it should be a live broadcast, a public hearing, so that all Ghanaians will see what is going on. Any awuti yes mashebe dwanin e ma not ton abeto mpeso aso Samuel Okogyeabour Ocran yento nwume no sia kase ebo no eso ye de free DL 106.9 wo de message no ebra yan e wo yen Facebook no ase ya beje bre na adaja kenkan ni nyina nso na ye de amawo ye to kase ebo no so a ye da so agire mu e wo emrahye bedwafie na bense emfie kakra nie ana ye de affirmative action bill eye bill as ye gitumu a na eno ebe makwan ama ema wonom so ewo Ghana no se ekobasa amanyose mu tumidie bi any position bi ebemu a de oboni eka ne se fair representation no na yetimi ama ema no so akwanya na di bra kase akese bi o Ghana hanso a wo mo etimi adibi eno ane eka ne se affirmative action bill na efiti bra mpanefo de sa bill no koto mrahye bedwafie no a che yie pa yanka to apeso a nanso se ye be pass sa mra we se ye mpass ye no abaya ba na nansa ya na nipa bisa pushi sansam no a se akwakodro the floor of parliament na nke hwani mu se emrahye bedwafo no betima bobo ho na nke hunu ba bi ase bi wo susu awade bode ho ebefa na eno wobra emrahye bedwafo kwa asetena no ana eye former minority leader eye onabo Haruna Edrusu wade atuga ana wechirim se the entire affirmative action bill that Ghana for emrahye bedwafo entimi anye entomo no ene se provisions li bi ewo hono mo eye unconstitutional ase ko ba se emrahye bedwafo no an homu mienu na se wono mo anyinyi ne ma bia mfiri na se age saa emra no to mo a se kopiem ewo supreme court ebetimi abosa amra no atwagu anunti wo besra pa se Ghana fo nyina nya botredi enti a affirmative action bill no yanye ntomo no ene se ekita eye provisions bi wo hono mo a emfa kwem anunti ana aba no saa no na eno ana ranking member ema eye gender and children committee eye Helen Adwa Entoso
efitibra ya de affirmative action bill no koto parliament no se wadi a kire ye papa ehwe ni mu se anka mrase bedwafo betima tinkonya ebobo ho na nka age samra we atomum na no ana wo kirem se wo besre mrase bedwafo no se ebra so sa samra no ye gitumu se de be ya emanso ebetimi anya akwanya ewo dibra hodo ewo Ghana hanmo na wo bra honorable eye Helen Adwoa Entoso wo ye ranking member ema eye gender and children's committee ewo mrase bedwafie. We just want to encourage colleagues that this is a serious bill that the world have to support because they shouldn't forget that females constitute 51.2% in this country. So if we're talking about equity in political positions, likewise decision-making processes, that women will have to have equal representation, we are very right. So, Mr. Speaker, I want to again urge members that we've gone a long way to get to where we are gotten to. The constitution has not helped us. Enti eni ayeti ye eye ranking member Emma eye parliamentary committee on gender and children eye Helen Adwoa Entoso na enwachi no ana Tamale South MP akane na wono woye edom kuma no ba no dani Yera Haruna Idrusu enso ekasa ye ewo mrase badwafie na ba ye Facebook no so a wo bra wo kasa no me pacha wo behu se de emunsam no esi etie na no ana wo kire mu ese de entia sa affirmative action bill yentimi anyi ntomu no nyina no ene se wo kenkan article 94 of Ghana your constitution no a ye wo provisions bi wo no mo asempernefo ahwe anya nsakiraye ansa na wo de sa amra na ba beto mra hye badwafie a ahwe na Supreme Court abosansem na to atwe free se wo provisions no a wo sa affirmative action bill no ho no a efankase no ano entosumu efrise enti ma se events political parties no ye be force wo mo chenchena sai wonom enfa ema emesisi miamia hodo bi ewo positions ahodo no na wobra Haruna Idrusu wakasa no emunsem ne strategies in relation to employment and a reason promote the employment of pregnant women. Why? If you were already in employment and you are pregnant, you can be protected. But if you were pregnant and we say that promote the employment of pregnant women, how do you promote the employment of pregnant women? By this provision, you are saying that pregnant women should be employed. What is even more worrying is that in this bill, Mr. Speaker, I just take you to National Media Commission and page 27 of the bill. Mr. Speaker, a read. The National Media Commission shall take appropriate measures to ensure that women are portrayed positively in the media and that stereotype. So you cannot put this in this law, in a law, and say that a media house has a duty to portray a woman positively. The woman must merit positive reportage if she behaves positively, like any other man. Ebusia eni ayeti yeyi Tamale South MP Honorable Haruna Idrusu. Yantu akase bodo so na ye body awuramu. Ewa pie mantem no ochenye osagefo amoatia ofulupeni akase ye kiremu a. Sisi amekase nan danko akufu de Ghana ban. Omo ne homoden se akirechirefo mo ma Ghana mu no. Obetumi atwa mo keye firi se. Akirechirefo fata se Ghana betumi abo mo abaso na wahye omu nkran. Na etumi aboa na agekira mo kire ye mofra no matumi ayire omo ho abadwumade ma Ghana. Mofra hodo musia homa no so matumi anya nimde ye se fata. Na wonom etumi akwanim. Wakasa na wakirem se hu behia pass o man Ghana hu masua pa no ni nyina begina akirechirefo se send na danko akufu de Ghana mampanin ena afinza so hwe man Ghana hu masua so amaden anta akirechirefo na ti empia mo ke bedu baabi ni Ghana hu masua ba kwoto esane mu a enya de bebo akra ode nsem wenya do tudwa na obobwa data ewo eyeye ewo benkum division of Achem Ebuakwa state eno no begro ena osagefo amoatia ofulupeni kasa na wakirem se ehu behia pass abembo ma no homode na animanim yara sika hodo biara ode akirechirefo no ko betumi atwe firi se akirechirefo mode ba omo bo efa Ghana hu masua ho no ekwanim ye pa ne senti omai dachi ene humanim nyina akirechirefo so ti saban toto akirechirefo ototo to omo agegam de ba ha dwen ne senti omo ne hombode nsa akirechirefo no betumi atwa omo kai na tumi aboa na tumi ahya akirechirefo no nkran na omo kira de ne agya omo tumi ayira omo ho akira de ye pan ya so mo bankwala na bro na dachi bi no emofo no ba ko sukuu de nanzo omo wie na zo mutire nyina wefiri se akirechirefo de amemene ene ja wona be kire mofra na de osaka sa kire mi se eye senior high free SHS na danko akufuado ode ma Ghana mu na ya de pa yade eye pa ne senti no na danko afukwado almost wa enkwa nanim no nyere ne ho na mmom no okasa kire mu se wo hwe free SHS ode ba ya no ha ba ku mienu bi wo mu a
ninya se na danko akufo wanyere ne ho antoto niam beji nsem afiri se emafando do na edu ba bi mpa ba bi ombetena eho ayeden afin su sika odi hye mu ne sia mekase mu ayeden pa afiri se enkwale bi ko school na mu nya aduane ni okire ma nya yade ha adwen ye pandis wantua ma no ho moden amfa sika mfa nje bedu ba bi na mu be yeden pa afi akasa na osa chim sia mekase Ghana mpani fo ade o munim eni sika mje hye o mbotom na ne o motwan ya mbeko owu na mo de mabusua okire ma o ma Ghana ya tim no mpani fo sika hodo amunya mo moden se mode babua na nwumasu atuma kono mafiri se wotwe mutan kaka suru mpo se de tie bia ne go bewu wo nsu asika wanya ne wo mfa nkwa sabe asase mu ne se bo moden se sika wo pa ne babua oni bia na afin so nwumasu am ne bawura mu na nwumasu atuma tumpa ne kwa ne ye dia Ghana nwuma nwumasu betima kwaye na afin so o ma Ghana nyina ho atoan ye firi se dia hanta ne dwebu o ma Ghana bedu ba bi no nwumasu ebetete apansam na Ghana da che betumi aboy ne sent no mpanifo wo do mo ka bia wo nyamo moden se sika wo do mo mfa nhye nwumasu na tumia wa my Ghana yatumia kwayanim e wo masuam okasa no emu nkyeremu ni as a school of Australia, Colana Sonia Table, desk, teacher. Some of the computers that one teacher. Where is your question? Gracia, and another fortunately, any conform, and then share it for come as a force. No, so you have set it. No, you have been saying, no, Sunday, and said, those who will be by the one Saturday, I also pass over, so pass over. Eni a woti ye aya wo chehene wasagefo amwatia ofolpeni ne eno no yentu akasebo no eso na yenkan Ghana for messages ne kakra wo Facebook no ase na Starboy anu ase wotie kasebo no papa na wo hwe ne live edi free half mem airport ye da ase papa ana piaga wodi free achemo asafo anu ase fantastic news by all standard ana fantastic Wilberforce anu ase the NPP cannot win the 2024 elections whether by juju or any other means. Okay, yeah, that's it. And also your message here. Anna Lambon Nepe Lydia. And was say I am watching you live from North Kanishi. DLFM, more fire. They should deal with that teacher. Government, please help our juniors to write their final exams. Yeah, that's a BC no one someone working. Since said yeah, tiakem. Anna Frank Segu. Your friend DJ Cyrus with the free man Kasim and was good evening. Okogyeabour Kwadwo Sammy and was Ghana is truly a Ghana. Everything is bad in this country. I tell you. Yeah, I say no I tell you. And I was with their and was this is unbelievable. Sir, you will never be sad in this country called Ghana. Ghanaians have magic to steal. Okay. Fantastic, my Canada. Nana Okogyeabour Ocran Nhyiraba Central, and was a very special greetings and confirm Erica Maminya Koboating and Chia would buy a dear Diana will pay the Bariano Kwadwo Sammy baby. A dear Diana will pay. Minim the entire. Akwadi Bibiana. Sayana, I wouldn't be a go away. If you know a fan feature of my Jaya de Kakrama, but won't be some fabulous for any young quack. Be set yet in Shayato. That's right. It is all personal message in a bar. Now you can't announce when you but modern sense and a better one will be this one. And I will crown for your message. What Chianavia? What's I bet you? We watch over Sadiaba. The all Moji Okroba. I say, we know the Jumana. Aye. Yantuaka say, bonus when I am coming, I should be the Fibium. Na Tamale Centra, Mrashebedani. Honorable Ibrahim Mutala Mohammed. What I took that to them say a brasso. Say Emrashebedefie, a domkuma, and a domcassi in Nano. One of my cabum now motosa, at the FM Minister for Lands and Natural Resources, Samuel Abujinapo, now Obejina Marashebeda for the name. Now what didn't you more question the Abba Frisan and saying, and someone Abatom Rashebedefie na Ghana for in Answatia and say, I buy answer here, and what Ghana Hanamo Babia.
eye government bungalow ni nyina no ene nsase ahodo bi a anka eye government hospital bi ensase no asa aban we emu nipa atonton nsase no nyina e de ama wonom eho wakasa na wotirem so no de otum na wotiresie na se wuduru eye Tamale West eye hospital hono mo a ensase bi a eye nanka eye hospital no dia no make say chese ya ton asase no e de ama private developers ama sabre o mu sidan kese e wo so enu nti wodwene ho awonte asesesesei enfinhia nwotwe ne yedi tumi ama mampani akufo do Dr. Mahmoud Baumia ene ne MPP na aban nsase nyina no wo mo che afa wo kirem se eno no obuni eka ne se eye state capture enu nti wonte ase ne nte ho ebra so se efie ho nyina no wo mkambo mu na wo mo to nsa e de fe honorable Samuel Abujenapo wono anaye osoafo hwens asesem so na wo mra mekirem se sansam a number entreso no enokure be yankasa ana ewomu wo bra wo kasa e wo mra se befie no emunsem enie documents in my possession and engagements with officials at the Department of Parks and Gardens reveal that the Parks and Gardens land is situated in cantonment, land which the colonial authorities allocated since 1952 as a green belt, as a horticultural zone where very rare species of trees and other plants are nurtured. That land has been added to the long list of state assets which are being captured by marauding characters who refuse to listen to the Ghanaian people. This is a government talking about tree planting, green Ghana, and that we need to make sure that the environment is protected. And yet it is engaged in these unconscionable transactions. We don't care what they have. The Parks and Garden land, all 10.8 acres, must be protected, must be preserved. Even the colonial who we criticize that they came to rape, to plunder, to steal, and to run away, even they knew that portions of our country. Na enu achino ana honorable eye Ibrahim Mutala Mohammed wasade ta to bi na wo kirem se eye minister no se obeba abonten aba be kirekire mu de ntia sansase na eye aban dia no enipa bia tonton e de ama eye private developers no se obeba abonten se wo ma abonten no wa ye krado pass wo mo be file motion e de atia wono minister no ene wo mo a eto sansase no na enkirekire mu bia na Ghana fo hia no wo mo so atimi e de aba. And also say, and which a motion which we will be filing shortly in the next few days, a motion demanding a full-scale parliamentary inquiry into the blatant state capture that is ongoing. We will haul everybody, those who are selling and then those who are buying, those who are fronting for all kinds of characters, hiding behind the scenes, thinking that they will get away, all of them. And we would demand that it should be a live broadcast, a public hearing, so that all Ghanaians will see what is going on. Eni ayeti ye Tamale Central mra shebetwani Honorable Ibrahim Mutala Mohammed and ode sansem we eto edwa ebusu enwumre no siaka sebo an ye kenkan ye de afri enkra pumpone manta mo DLFM 106.9 enti wo message ne ba ye be kenkan ni nyina so ade amawo e wo Facebook na se na sabre de apakan GH atenase agopnama so nsem wo de besom ye da ye ho abasese a DL News. Abusia yan sama wa dro enda nyumre sama wa kwa bamfambra DL 106.9 FM kasafiri so ena dwada enyumre no nsia kasebo so mre wedu se yesin kunya na gudie mo nso no ensama ko ene ne eba no abusia yede down Ghana nsama ena nkrofo nkroso the latest any exclusives no ya boaboa ni nyina no na nyumre yede eba besomo wo somfo eye me ayesu ano de share apakan GH the blessed king na abusia ensha nsama na semfama wa yensha se emfam fifie wia na ye wie wo nkrofo nkroso na mensha se emfam fi Ghana national amputee team na kachinansia eno mu remu ewo ma ye fen Egypt ekwaji amputee AFCON na omobae no akwakoye nsembubruja na Richard Obin ene coach edema Ghana national amputee team no na wakasa osi all African Paralympics games ya bono ewo Ghana ha omoji gold medal no up to now omo bonus ni ade empenfo ntua ama omo yo na Morocco no omukra di second no empenfo ama obi $10,000 ede asho mu botom o se enene
pen phone chomani and shomoye. Nani nyina de tuomachi, Euremu, our my FN Egypt, Amoma Kwaji amputi Afcon, Asa qualified the Aqua World Cup, Omo Baempo, Obia Meshomo Airport War, Omo per diem, Omo bonus, Omo reward, any pen for the Bamono, Omo Famoye, inti according to Richard Atano, or see a bay pen phone chan and in shamputi fono, Nani Binumbe Dimpo, ding. Do you know the African games we played here, all African Paralympic African games we played here? We won gold, our bonuses are not in. Morocco and silver, DLFM, they were given $10,000. Here we are, the gold medal, our winning bonus, we have not even received it. So Richard or being coach at the Ghana national amputi team no, and what in Ghana still our amputi for na catcheno. Richard Atta, captain at the Ghana national amputi team no. Ono so akasa ochema o se Ghana e kamia se yamanya ninko amputi national team na oko other African countries eni o man osi akan wo mu ayo man ye friend Turkey na omo ntoto e amputi fo asekura omo so mu ye se na omo hwe national team sa odo no sa na omo hwe amputi fo na Ghana de ente sa o se sa de na ekoso no e ye omo yaye pa omo win 3 consecutive trophies e de amo man Ghana now so omo ni tro ene kapre ana bibimpo a omo de be kire Turkey, I always speak about Turkey because that's where I play professional football. Over there, their amputee national team is taking good care of like their mainstream national DLFM, team, Igbo national team. All the attention and care is given to them because it is their nation that they lift its flag whenever there is an amputee tournament. When we come to Ghana, it's not like that here. Richard Atan Watinen can wamana so twaso edi to just say the way forward in any so sre empene for say omonwene na eneno omomra embebo amputi for no or say Ghana no yen system na ye wo mu no system no en support amputi for enti amaya no mo feel very discriminative. Omo fele sempene for eye nyiyimu about them enti o se it hard time ye be jaisa de ne ma fele so mo so e kan Ghana for. So for me the way forward is I'm pleading with authorities that it's about time they come to our aid because we really need support. Every cycle, every human cycle in Ghana here, disabled are not considered. Every cycle. I'm telling you the honest truth. And we feel discriminated. Richard Atta and Watinen can a crack no and Odia de said ye at Ghana Mampany, His Excellency, Nanado Dankwe Kufado and him say, Omo Peso Mushiano, not trophy no Okogyeabour, Omo de Echrano, and watching suno, Omo GDS Omo de trophy no Equachairman Penia, obey to me, I am Kunyabi, Emo Munsaka Bibi, Emma Neno, Omo Crofwa, Omo Niskantino, Omo Sako Street, Nakwasrasa Diano, Omo Sefi Street, Naba. My appeal is to our president of the land. Mr. President, as you all know, anytime you send us to go and defend Ghana, we defend with all our heart. But we plead with you. When we bring trophies, the reward doesn't reflect well in our life. So we are pleading with you. We have no place to lay our heads. Richard Atta captain Edema Ghana national amputi team no ana ebusia watenen kan endra ana FA Cup final no etoja ekoya 1-1 extra time ni nyina bawe penalties ana bobo ko efe ne nsuateman ewini 5-4 omode agi afi FA Cup no ede asi omna so Maswa Kunadu coach Edema Nsuateman FC osi on de no nim say nyama bekoye di amam from the beginning of fans Nsuateman bobo ko no na onim se be ya nimanim heya so mbetumi agi kuruwa ti say osi ade ba ko abo omo no self belief eno ena yenkoja no ede ma obeda omo chairman ase supporters ni team ni obi bia obeda omo ase. For sure I knew about one thing that we would do well, but I didn't know that we would go this far. But for sure I knew that I could transform. So I know what I have. And when you believe in yourself, I think it's the beginning of everything. Maswa Kredu coach Chairman Nsuateman FC and Watenen can Eric Alagide general manager Edema Bobo ko efe Nsuateman FC or say trophy o mageno a great feeling Edema or say ohuni on campo na Nyankopon eni omo edinie or say trophy o magye omo ye ready so omo bekwa Africa akwa kwati Ghana nim esan say dream sesi achiro omo kwan no Charlie
It's a great feeling, you know. You know, it's a great feeling. I tell you. I'm short of words. Short of words, but God has been good. Eric Alagide, the general manager, Edeman Swateman FC, and I want to can John Eduafo, a coach, Edeman Bofo Kwatano, on also Chemasi 2 teams on the day, no, Omobo, a competitive game, penalties there, a Obia game. Obia to me Erini or say omo chances omen to me and utilize omo chances no and Swateman utilize omo chance na omo to me the Erini or since Swateman deserve or beboma but omo a very good side. That's one of those things. Both teams had a very competitive game, and just as I said in my earlier on submission that the best team, they came back strongly to equalize the goal at the tail end. And you know penalty is on everybody's game, and so we missed the chance. John Eduafo and our tenant cano. Na yebisan se John Eduafo and then Obofa Kwata no the omoko relegation obetna and now obeko no si still now no more contract. On empen for didn't come on. Onyan decided yet so betna and now obeko. Yet to decide because even though I'm under contract with them, we need to still sort few things out to decide whether we'll continue the job or maybe we'll part ways. John Eduafo and our tenant can Ariana Medeba 2 and him say Kumasi Asante Kotokwa confirm say almost strike a friend Steven Desemukwela no ne contract abewie on it team no apapa mo ko be foforo akwa kosina kan Kotoko arishe ne wo na Steven Mukwela akasa o se enne eyeda ne wira huye pa se oja Kotoko team no akọ o se obeda his royal majesty otumfo se tutu ase nana yaw aponsa former CEO Dr. Prosper Natogum coach Kwesi Apia IMC member any Yimano Newton Dasibre ni teammate no or there will be biases or back or homogene also. Hello warrior, this is probably the saddest day of my life as I'm saying goodbye to a home that has given me platform to grow my football career. I want to thank His Majesty the King for welcoming me to Ghana and I'm greatly honored. Abrantia your friend is Steven Desemukwela and Ebusia Martin and Cassene no Oda Obibia Sisa Oba Kotokono homogene falso ene tnaya yedon komo edia to anim ya money too ewon crofon crosso ewa manone dia ebusua yewremu na eros no na nwumre matches ebeba so no yamfa wonsam amfanto anim dia urem ewo eros no mu a ebusua na nwumre no urem ewo eye michiremu a eye group B na games ebeba so na 7 p.m. simultaneously no eno third group game no ebeba so Albania ni Spain ebebo na fenso Croatia any Italy edi abo ani ayede won komo edi atu anim uram e Copa America na in the 10 p.m. omaya ye friend Colombia omone Paraguay edi ebebo ani a yede won komo edi atu anim a enye asem ketwa na uram e Manchester United akachi a omo former player ye friend Ruth Van Nistelrooy report eba ne se Manchester United ene ne twetwen komo so mra na omeya assistant head coach Emfama Eric Ten Hag enwo enkomo no na me no ka se Ruth Van Nistelrooy na no bobo kwa friend Burnley so edi offer akoma no se omo manager Vincent Company eko enti ombeji team no enkochi na so obeba Man U as assistant and obeko Burnley no emre ne nkrabia ene beche nanse na bobo kwa friend Chelsea e confirm ye so masan abrantia ye friend Esteval Williams edi afi Palmeiras e wo ma ye friend Brazil na Neymar Junior akasa dia for abrantia o si abrantia oye the next big talent we pie edi afi Brazilian football mu enti anya no wan say bobo kwa ye friend Chelsea assigning na and won some no officially no Real Madrid legend ye friend Nacho Fernandez no after 23 years no oni bobo kwa ye friend Real Madrid edinkra ordinary chemu ewo maya ye friend Saudi Arabia Saudi Pro League side ye friend Aquadesia okosan 2 years contract until June 2026 edi amam wayene medicals bibia ochran announcement na ebeba na ojoine Real Madrid at the age of 11
was spending 23 years, about 475 games, edge 26 major trophies. I mean, okay, say, ono no the most decorated player. Edema team, my friend Real Madrid, Ofi wako, now I could see Nakandema Aquadesia, Ewo my friend Saudi Arabia. Ye the one some Demao. Italian 31-year-old left back. Your friend Leonardo Spinazzola. I mean, okay, say, after 5 years, on also confirming, say, Ofi AS Roma as a free agent. Now I could pay before phrasing. I can either want some at the Amabusian way so now good you win some and then you may the best one. Young fancy me, I made in some by the Amages sono. Yes, one of this year, Upper Kanjich, the Blazed Okogyeabour take over, not the Sofano at Waso the Amamo. Meda se apaka nti ebra so se de sofa na yenso sofa no etwa mo so ye bia homa na tom na afei ensama hodo de beso mo no de hia na dika na ehia wo so adwenkire no ye de emunsam eba me pa cha wenkomo ni nyina no ene se aka be se na wotwe ene nafu amakoma be se enan na ye nuano mo nkwada ye ma wo mo tworo BC no na wo no mo atworo me kire eye 8 July ya no mo tworo BC no nanso waye kefo kire se sika bi se aban ede ma wo no mo ema wo mo adwuma wo mu die se waye kefo ma nso rentimba so no sika no enfri aban ho mai wo so baka ho mensu menu aka ho enkomo ewo wo gene sen 0534 050199 0534 050199 and 0593 40 65 65. Good evening. Papa. No for Sibenia. Sa Kwadwo. Mo ya no amo so kakra ma mama mti on fi tema community 11. Papa. So de ko. Odi stand ko ma na yen sala no o mutim so BC medase. Good evening. Wafa. Me wafa Sibenia. Wafa si Kofi man e Diamond City. Kofi maminti o. Wafa minti ati o. We say bind the muka. Hey, you teacher for, soldiers for, and nurse for, bind the muka. Some I'm going demonstration. That ain't now. The one you bind the muka. Some of them we are all done or yet trained to a bind. So we are with demonstration now. So I'm going to the muka. So it's much now almost 90 something with 1,000 Ghana cedis. Menso medase enyi sikare nya thousands o millions 95 plus million madwe Kansa kacha mitenkura no fa Lydia North Kaneshi wa pombo ko de Lydia sheye mo yentie we your best government say because they are the mokan even though ntiminya nyina mpo half of it no there are more culture because it's not easy to start from the primary up to this level not because of 70 sure finalism not just a brow all these years in our we stay it's a better government no assure so am I medase me wo fa sia kasa entimampani betie. Good evening. The party good evening. What for Okogyeabour? Dexon Badako Kwakujeje Drogba. Yes, sir. What for Magie? Majos Mofase. Remember about me to Papa Marcus on Mangana. What for? When my dear, my friends who can offer in a year we waited down my own. Ready to my own school. The particular desk can would gain a fine. And I know business because it's about the one demonstration. Wafa obi a wakwan ofa so dan neka wakwan won so ofa dan wan kan se bo fa won ta maso amana amfisika na ma won kwotro e be sra ban e be sra ta ma na so agba anim school yi mu ankata sebe ensela nya papa sa na wakwa kwotro won so wota ma be bi won ta me se bo nya kwan kwotro e be sra won yi nyina ye won adi ntini yeka aban enfa mensi na onti eskara ma won kwotro ma ye menso medase. Good evening. Me hoye me wa fa se benie. Wo fa se be ja ta ma from 11. Me wa fa se ma mintie we. Yo. Na sometimes I'm a junior man. Na ya na omo pese. Omo anya bibi ni enka ho asama ansa na. I don't know. Ana sika na ni ho.
DLFM 106.9. I don't know now on some hour. That is the came home. No time by the tank or not support. And no by the tank and not support. The better to Okogyeabour Ocran Nhyiraba and not support. That's money. May I say good evening? Good evening, Offer. Me pacho udin de say na frame frame. Pacho frame Edu Evans, Donald frame solution am ka free dodowa. Ma mintie we pacho. Offer you chamone unuma pa mo yema o mangana. Na ye ka say aban say omo no homodia entia ema wa yek for penim for na omuntumi enhwe ye nkola iman because mining abi I friend mining adisia edimpa na ye nkola na se nuanamo Eshia adia form Kazon up to form 3 na se omo kotra enya de ketwa ye fra ban se onhwe amom menso meda se abusuanye ntimi mfa afrefo no ebiem ye de kasebo no ebesia na emom ayiye nkan bo baako pe ewa ha moma ye be simam yenu na ye mfa ayiye nkan bo no enso mo ye ba sesi a DLFM 106.9. Aranata. Everybody. Run. It's official. DLFM 106.9. Yes, Cristo. Asemwa wasachra. So be DLFM 106.9. Yes, Cristo. Asemwa wasachra. Maranatha. Maranatha. DLFM 106.9. Yanyina weso ne nsama yetiefo ne yahwefo nyina adwo ne nsama mo akwaba ebusuya eyenka ebo baako ana baba kensa adwumre yebesre se mo fa maso mo bre ne modagye enfam yen ekakra eyi paso hene Right Honorable Aban Kingsford Somana Bagben eya chiamehene ewo Ghana yebna hye bedwafie na Danyelibu Prienwiri eye regent ewo changu nananomo atrankonya na Alhaji Nambon eye Dagaba chief ewo tafo ene bususu bis na Bernard and Bataila Mona Mr. Richard Tizu Banchirmanwi eye busuapeni ewo changu community Eja Sabre neba edafom eye opening asampana atubda agore enuanomu a womunsu lia edafom womunso ane totoa asoi baba asampana ekwia agore asampana Clement Ayambre asampana Eric Anaba asampana Anna Priscilla Ladi asampana Obema Sabre ne hokafo da fom ama bema eka ni siofra eye Mr. Anthony Suri ene busuanka ye nyina de awerho wosu adadwo ene benato ana elsi ayi se wono mo yire wo mo baba wono mo fase wo mo nuaba ene wo mo buibia Mrs. Elizabeth Asampana Suri enei ye ka atiasefo a
yenia bai wanka ho ebiem oforisi obosom da na toso edu enum afiye mu no eye 15th April 2024 ana ba mo wu ene Mrs Elizabeth Asampana Suri edi apere nanso owu krade a enkwa entimi nyenti kolebu abaye asabia ana yenia bai ejiemu eto ho waja enkwada miensa ewachire na abusua se yemfa awehusem yiso ensi adofo ajamfo atiefo nyina se eye hu hihye ne sei ana etie nyame eye adomu a efiada 6 July anopa nonson na wakwa kofa efiada no eye 5 July monkafra efiada eye 5 July enume no nwotwe wobekọ moche akwakoyi emono abefie na wasradofo se we no asiripe bi eni ho no way keeping na okoyi emono eye efiada eye 5 July enume no nwotwe no a ashal botwe residence ehonomo ana wodi emono ebeto ade chi memenda no a eye 6 July amapa no nso no wobeye ewufosom ama yenia bai ewo Perez Chapel International ewo Jowlu ebusuye firi aso dem hono mo a sanie efunu biada en campus no obekwa kope emu no krabe na interment no eye private eye busuye no nko a ana saa anhihye no wonum ebeye ebusuye kire sese ofiri emusiye hono mo a wobeba betena sekwa ememenda no a eye Saturday 6 July ewo St Francis of Assisi Catholic Church ewo Ashalebutwe na wanom yeniaba eye the late Mrs Elizabeth Ansampana Suri wanom na chisikasa ade chi kwasiada eye July bosom de toso enso no a ebusuye na dofo nyina besa akohiem ewo Perez Chapel International ewo Jowlu na wade wotwedi amponyankoro po kwa amene na ase akwa akoma na frese Bible si de besie bia no yemfa da ema ono wotwedi amponyankopon ebusuye se wo to nsafrew na emom se bibi na kire wadwen se ebia eye direction ana wuhunu ana se ebia upese obi se bibi ewo yiye no ho a ebusuye se frɛ number si mienu 0240 30 0036 0240 300 036 and 0249 87 8906 ebusuya so to nsafrɛw efisɛ de da wo mani so no enya wo mo ana betimi ayi enunti se eyewo na to wo a anka Mrs Elizabeth Asampana Suri the late anka obeba nyada mo nyina se DLFM 106.9 enti na ebusuya ibegina we so na enwumwe yi ensama hodo ebobo no de beso mo se kasebo no ye de asi kofitela de ko Facebook no eso ne yeso so DJ Hitman edi awoso ebeto amoso a fitino nso bre ya kopim se nondu ebebo enwumpa ne kasade ana ode ebrawo akenkanfo nso ye yemienu edia mejeso eye Okogyeabour Ocran mene Nhyiraba Kwadwo Sammy B yada mo nyina se anwumre yi ama mo nyina mo anitie na ansa ne bekro no mayemfa nchia ema eye Mr. eye Simon governor wono ano ye general manager ema New Lucky wose wo mobie mo papa wone ne workers ni nyina no ewo DLFM North Legon ye opposite here nti Mr. Simon governor ye da se papa ye chia wone wadwumafo ni nyina yeso ama Hitman atwamso yakramo News.
DLFM, DLFM.